Já, við erum búin að vera inn í mánuð, Cactus. Flyttum alla starfsmenn okkar hingað í staðan fyrir inn á Akureyri. Þannig að alla sýningarnar sem eru bókar hjá okkur þar hafa opnað hér og það var staðið frá þeirri opnun og það bætist í. Þannig að við erum búin að fylla alla vestmiðina. Það var fjórða opnunin í dag og Emir, tónlistarhátíð. Cactus er listarými á Akureyri sem samanstendur á 6 einstaklingum. Það var gott veður. Þetta Cactus byrjaði sína, bara meðlum í Cactus. Byrjaði sína. Já. Síðan voru það norðlenski listamenn. Samansafna fólki frá svæðinu. Síðan kom Listaháskóla Íslands, eða sem sagt hluti af Listaháskóla nemum og svo kúnstlæg og ymir. Ekki gangi hérna.